bir ses geldi motordan. Ufak bir ses yaptı motor. Ne sesiydi o? Olmaz o farklı bile. Herkese yeniden merhabalar. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şimdi beni burada takip eden çoğu arkadaş K-Light'le tanıdı beni. Onun devam videosunu bekledi vesaire vesaire. Şu an altımızda tabi başka bir motor var. Yamaha XV950 Yamaha Bolt dediğimiz makina. Neden değiştirdim, nasıl değiştirdim, biraz onlardan bahsedeceğim. Buradan Beykoz'a gideceğiz zaten. Uzun da bir yolumuz var. O esnada hepsinden bahsedeceğim. K-Light'ı neden sattım? Memnun muydum yoksa memnun olmadığım için mi sattım? Hepsinden bahsedeceğim. En son çünkü şu tek çıkış çift çıkış muhabbetini çözemedim bir türlü. Bir benzin de alacağız geçerken. Şimdi bugün biraz nedense yol kalabalık. Umarım çok rüzgar sesi gelmiyordur. Bayağıdır da video çekmiyorum. O yüzden konuşmayı unutmuşum arkadaşlar yani. Bu biraz böyle bir deneme videosu olsun. Olmadı dönüş yolunda bir şeyler çekeceğim artık. Zaten hava kararmadan da döneceğim. Yürü. Abi ne yapıyorsun? Sinyal ver, sinyal. Dana telefonunu kolay gelsin. Kayıtta unuttuk. Neyse. Başlat bakayım. İçeriden veriyor da biz sahilden gideceğiz. Vallahi içeriden hemen çabucak gidebilirim. Havada sıcak. Galiba öyle yapacağım. Şöyle vizörü kapatalım. Şunu da resetleyelim. Tamam. Bakalım nereden götürecek bizi, onu merak ettim. O yüzden bir haritayla da gidiyorum şimdi. Çabucak gideriz diye düşünüyorum. 30 dakika falan gösteriyor. Da ufak bir köprü trafiği başlangıcı mı var burada? Burası köprü bağlantısı çünkü. Düz devam. Ha, ileriden sağdan veriyormuş. Biz de gireceğiz sağa. Sakin ol. Sıkıştırma sikerim belanı. Ne bir ayna kontrolü ne bir şey var. Sıfır. Orta şeride çıksam iyi olacak da. Bu yağ ışığının yandığına bakmayın. O da yalandan yanıyor bu arada. Göstergenin yani motorun beyninde sıkıntı var. Benzin göstergem de yanıp sönüyor sürekli. Yoksa yağ durumu falan iyi yani. Yavaş öküz. Bak. Girişe bak. Hayvan herif ya. Yani girmek istemezdim aslında emniyet şeridine ama arkamdaki araba sıkıştırdı az önce. O yüzden girmek zorunda kaldım yani.
Arkamdaki Doblo sıkıştırdı. Yoksa girmezdim. Gerçekten girmezdim. Sevmiyorum emniyet şeridinden gitmeyi yani. Buradan değil, bir sonrakinden girmemiz gerekecek. Bu çizgiler de artık et kalınlığı var yani. Ha tamam, buradan gireceğiz. Yani ileriden gireceğiz. Bir sonraki sağa girmem lazım. Bir kere girdim, yanlışlıkla kendimi Şile'de buldum. O yüzden bir daha gerek yok. Aynı hata. Gerçi o gün de güzel olmuştu. O bahaneyle Şile tarafını da bir gezmiş olmuştum. Boştum zaten. Birazcık salmıştım yani kendime. Şu virajlar çok yuvarlak oldum. Başım dönüyor oğlum. Benim vertigom var lan. Yani zaten kapalı. Okey. Tek korkum şurada polis çıkması. Umarım polis çıkmaz yani. Şimdi mesela arkamdan bir scooter geliyor, basıyor, tamam mı? Ben hadi emniyet şeridindeyim. Yaptığım hız max 70-75. O gelecek 85-90 100'le. Ve sıkıştıracak. O da beni sıkıştırıyor. Motorluyu sıkıştırıyor. Öyle bir durum var ki. Tamam. Bak bu da mesela telefona mı bakıyor, ne yapıyorsa. Kafası burada bile değil. Evet, telefona bakıyor eşek herif. Mesajlaşıyor adam ya. Böyle bir şey var mı? Emniyet şeridinde gidiyor bir. İkincisi mesajlaşarak gidiyor abi adam. Neyse. Şimdi yanımda akmayan bir trafik yok da çok fazla zikzak yapan var. O yüzden emniyet şeridinden gidiyorum aslında. Biraz da kendi güvenliğim için emniyet şeridinden gidiyorum. Çünkü buradaki sürücülere ben güvenemiyorum abi. Biri bir anda sağa sola kırabiliyor. Ha, şimdi girmem gerekecek. İleride çalışma var çünkü. Ha, ileride şurada bir araç kalmış. Adam amacına uygun kullanıyor yani emniyet şeridini. Ha yolda kalma, bahçe işleri. Evet, bahçe işleri yapıyorlar. Bunu okey mesela, sıkıntı yok. Hani bu zaten olması gereken amacına uygun şekilde kullanılıyor şu an. Mesela şu an sağ şeritte devam edebilirim. Hızım ideal çünkü. Az önce daha sıkışıktı, girdim. Biz düz devam edeceğiz. Bir ses geldi motorda. Ufak bir ses yaptı motor. Ne sesiydi o? Dur bakalım. Bir şey mi takıldı? Dur bakayım. Şurada bir bakmam lazım buna. Bu böyle olmaz yani. Dörtlü yaktım da inşallah çalışır. Nereden geliyor o ses ya? Şak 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 diye bir ses verdi motor. Gittikçe yaptı sesi. Bir şey bir şeye sürtüyor olması lazım şu an. Burada hiçbir şey yok. Gördüğüm. Evet ya. Giderken bir ses geldi de. Bir şey verdi. Çok basit bir problemden dolayı ses yapmış motor. Paşa Bahçe'nin üstlerindeyim yani, tamirci bulmak için.
Abi çok basit bir problem. Çamurluğun bir tane vidası gevşeyip yerinden çıkmış. Çamurluğun iç kısmına sürtüyormuş. Bu yani. Yalama olmuş, çıkmış. Çıkardık onu, iptal ettik şimdilik. Çünkü içi diş vermiş artık. Neyse, Allah'tan daha böyle sıkıntılı bir problem değil de basit bir problem yani. Tornacıya yeni yol açtırıp oraya yeni daha uzun bir vida ile tutturabiliriz diye düşünüyorum. Abi burada da ne kadar çok köpek varmış ya. Her yer köpek, her yer köpek valla. Bir tanesi havlayacaktı da motordan ses geliyordu. İşte o sesten korkup havlamadı, düşün. Buyur ablacığım. Geç. Diskten geliyor sandım, balata bitti sandım. Nasıl aklım çıktı var ya, anlatamam yani. Öyle bir şey yok ya. Neyse ki problem yok da. Buralara da gelmiş oldum. Allah'ın paşa bahçesinin tepelerindeyim şu an ya. Yokuş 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 yokuş. Daha yeni düzlüyorum yolu yani. İleriden bir kere daha yokuş ineceğim. Ben şuradan sahile ineyim. Neyse, strese gerek yok, sıkıntıya gerek yok. Basit bir aksilikmiş. Ulan Çin motorlarına laf ediyoruz var ya. Neyse, bir şey demeyeceğim. Çin motorlarında böyle problem olmuyor. K-Light'te böyle bir sıkıntı yaşamadım. Bir vida düşmesidir, atmasıdır olmadı. Ah Yamaha, buyur. Al sana Yamaha abi. Nasıl, güzel mi Yamaha? Sevdin mi bari? Vida düşürüyor yolda. Şeyi falan düşünüyorum kafamda. Lan para da az cebimizde. Çekici mi çağıracağız? Ne olacak? Ne yapacağız? Bulduğum ilk tamirciye girdim. 2 tane çocuk var, ustaları yanlarında yok. Çocuk diyor ki abi diskten mi geliyor? Balata mı bitmiş? Dedim lan balatayı yeni değiştirdik. Ne balata bitmesi? Fren tutuyor çatır çutur. Atlama yola çocuk. Neyse, az kaldı. Gelmek üzereyiz. Geç otobüs gelmeden. Oraya birkaç kişi koymuş, biz de koyalım ya, ne olacak? Yani bunlar belediye çalışanı falan mı ki? Yo, normal motor, biz de gireriz. Sıkıntısız. Keşke şuradan girseydim. Neyse, ileriden gireceğim artık. Var mı yer? Var. Abi sen de öyle bir yere koymuşsun ki yani. Hani ben nasıl koyacağım şimdi buraya? Koyacağım artık yani. Değmez herhalde. Şöyle ön tekerlek şuraya. Şu şuraya. Şu şuraya. İnşallah değmez. Diyerek bırakacağız. Bana çıkacak yer kalmamış. Heh. Tamam. Okey, bay bay. Konuşabilmek için otobüsün arkasından gideceğim biraz şöyle yavaş yavaş. Hani bilirler. Tabii Çin kullanıyorsan birazcık daha şeydir yani bu kilometre olayı önemlidir. Çünkü motor kendini bırakır bir noktadan sonra. Hem parça anlamında hem de motor bloğunun artık böyle yorulması açısından kilometre yaptıkça kendini bırakır. Bu otobüs gidecek mi acaba ya? Resmen gitmiyor. Keşke geçseydik. Bir süre sonra kendini bıraktığı için şimdi kıyaslamak doğru değil Japon'la Çin'i o anlamda, o açıdan. Çünkü ben max kaç kilometre yapmışımdır? 8-9 bin yapmışımdır K-Light'la. Bunu aldığımdan beri yaptım 10 bin yani. Şu an daha 84 bine falan geldi. Ben aldığımda 80'e yakındı. 84-85 binlerde falan. Bunda hala ufak sıkıntılar var işte. Ne var? Mesela yağ ışığım yanıyor kendi kendine. Fakat aslında bir yağ problemim yok. Yağım iyi durumda. Göstergemde benzin ışığım sürekli yanıyor. Benzin müşüründe sıkıntı var. Daha öncesinde çok düşük seviyelerde benzinle kullanıldığı için böyle bir problem oluşmuş zaman içinde. Bunlar tabi hallolmayacak şeyler mi? Çok rahat hallolacak şeyler. Şuradan yaya çıkmasın. Tamam. Bu da geldi önüme kırdı. Buralar biraz kaotik. Ne diyordum en son? Uzun lafın kısası, şu an kullandığım motordan memnun muyum? Memnunum çünkü daha motora başladığım yıllarda yani
Bundan 6-7 sene öncesinden bahsediyorum belki. Daha istediğim bir motordu yani bu. Hani ta o zamanlardan istediğim bir motordu. Ve biraz benim için şey oldu durum. Abi evet artık hayalime kavuştum falan gibisinden bir durum oldu. Tabii ki gözüm gibi bakmaya çalışıyorum. Yani hiç kaza olmadı. Ufak bir devrilme oldu sadece. Bir de işte buraya gelirken yolda çamurluğumuzun vidası atmış. Artık eskimekten kaynaklı mı ya da benden önceki arkadaş oynadı bir şeyler mi yaptı bilmiyorum ama atmış, ama kalan 3 yer tuttuğu için şu an bir problem yaratmıyor. Tabii problem yaratmaması demek yaratmayacağı anlamına da gelmiyor. O yüzden ne yapacağız? İlk iş oraya bir yer açıp yeni bir sağlam uzun, biraz daha uzun bir vida takmak olacak. Bakalım, hayırlısı diyoruz. O bir problem değil yani. Beni üzdü mü? Hayır, üzmedi o problem açıkçası. Girmeyeydin oraya be. Neyse. Şöyle yapacağız. Tamam. Otobüslerin arkasında kalmayı da hiç sevmiyorum. Hiçbir şey göremiyorum çünkü. Fırsatta geçmem gerekiyor gibi bir his oluşuyor ister istemez ama otobüsün arkasından çünkü ne çıkacağını da bilemiyorsun yani. Biraz tehlikeli. Neyse, ben çok konuyu dağıta konuşuyorum da buraları artık düzelte gideceğim. Bu fırlayacak yola belli. Bekle lan eşek sıpası. Biz böyle sağla gideceğiz. Buradan böyle pat çevre yolundayız. Bu otobüsle aynı istikameti çizdik aslında. Beykoz Kadıköy otobüsüyle. Bu şekilde arkadaşlar, yani daha fazla söyleyebileceğim çok bir şey yok. Keylight'in inceleme videosunu evet çekemedim. Çekmek isterdim. Ama nasip olmadı. Çünkü gerçekten satmam gerekiyordu. Faizler çok artıyordu. Yani ben sattım, üstüne bir kredi çekme durumum oldu falan. O şekilde alabildim yani şu an bindiğim motoru. Şimdiki faizlerle mesela kalkıp bu motoru şu anki fiyatlarıyla almam pek mümkün değil. Çünkü şu anda 400 küsüre falan tekabül ediyor artık güncel fiyatlar. Yani şimdi ben bunu satmak istesem kârdayım gibi görünüyor ama aslında kârda falan değilim yani. Para aynı değerde. Hiçbir farkı yok. Yani evet, şu an ben 280 aldım ama hadi uygunu aldım o dönem için. Bir oradan kârım olur. Onun dışında bir kârım yok aslında. Neyse, şuradan çıktık mı rahatız. Şuraya da hep bir park etme durumları oluyor. Yani şimdi bu trafikte maalesef emniyet şeridine girmek durumunda kalacağım. Şöyle çıktık, güzel. Şimdi şuradan çıkanlara dikkat etmemiz lazım. Girişteyiz. Pat diye önümüze birileri çıkmasın da. Yavaş gideceğiz, sakin gideceğiz. Arkamızdan biri gelirse de yol vereceğiz. 45-44 dakikalık yolumuz varmış. Biraz uzun yoldan seçmiş olduk. Ya bunu böyle göstermesinin sebebi bu arada şey yani. Yandan gittiğimi varsayıyor. Orta seviye trafik göründüğü için. Yolda mı kalmış yoksa öylesine mi durmuş acaba? Yok. Navigasyon bakıyor. Şimdi şurada bir araç sağa yanaşmış. Dikkatli geçelim oradan. Bir hareket yok. Tamam. Böyle işte arkadaşlar, yani uzun lafın kısası, artık daha yüksek cc bir motor kullanıcısıyım. Bu motorun da tanıtım videosu var aslında birkaç tane ama benim gördüklerim çok yetersiz, çok ufak videolar böyle. Bir çocuk var, güzel anlatmış. O da yine custom bir Bolt sürücüsü. Onunki iyi. Onun dışındakiler bana çok tatmin edici gelmedi. O yüzden daha tatmin edici bir video çekeceğim yani. Geç abi, geç. Geç. Bak böyle manyaklar da var işte. Bir MT7 idi sanırım o önümüzden geçen. Yani mesela emniyet şeridini kullanıyorsan tapagaz gitmen gerekmiyor. Ben şu an yani aslında 70 ile gitsem de kafi de. Ya hadi birazcık gidiyorum ya. O da arkamdan gelenler bana yetişemesin diye.
önüme dikkat ederek gidiyorum. Yoksa gerçekten önerilen bir şey değil şu ya. Olmaması gereken bir şey yani aslında. Yanlış yapıyoruz kısaca işte arkadaşlar ya. Ve sol sinyalimin çalışmaması o noktada biraz bana sıkıntı çıkarıyor. Şu girmezse girdi. İnşallah selam bip bipidir o. Benim korkum bu önümden böyle bir anda birinin kırması. Onu bazen yapıyor bizim şoförlerimiz. Şimdi diyorsunuzdur lan skuterlar bu çocuğu geçiyor gidiyor. Ben basmıyorum. Basmıyorum. Basarsam şöyle bir anda ivmeleniyor. İvmelenmiyor değil. Motorun ivmelenmesi güzel. Çok hız tutkunu bir insan değilim. Ben konfor, keyif seviyorum. Yani yoldayken keyif alayım bana yeter. Gerisinin hiçbir önemi yok yani. Böyle kendimi riske atmayı çok sevmiyorum. Acele motoru değildir chopper, biliyorsunuzdur yani illaki duymuşsunuzdur. Chopper hız yapan bir motor değil. Cruiser motorların hiçbiri hız motoru değil. Güçlü olurlar, hızlı olmazlar. Öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Tek işte sıkıntı mesela bu şekilde olduğu zaman sağdan gitmeye çekiniyorum. Çünkü bizim şoförlerimiz sağdan sol şeride atlayan motorlara nedense bir antipati besliyorlar. Üsküdar'a girmeyeceğim ya. Direkt Kadıköy yapacağım galiba. İleriden devam edebilir miyim acaba? Dur bakalım bir. Orada bir karmaşa görüyorum ileride ufak. Bir park etmiş bir motor mu o? Evet. Evet. Orada biri park etmiş sanıyorum. İşte bağlantı yolu olduğu için çok hızlı girmeyelim. Sıkıntı olmasın. Bu arkadaşta sıkıntı var mı? Yok, o duruyor. Duruyor sadece. Bir şey bekliyor ama ne bekliyor bilmiyorum artık yani. Biz böyle sol yapacağız. Buradan devam edeceğiz şimdilik. Biraz aralardan kaçacağız ama yapacak bir şey de yok. Yani geçebilirsem daha sola geçip devam etmeye çalışmam lazım. Abi polis var ya. Birazcık o polisin oraya kadar sakin emniyet şeridi kullanmadan gitmemiz gerekiyor. Bayağı da trafik gösteriyor. Yadan görmez belki. Şöyle yalandan geçiyormuşum gibi de arkamdaki polise yol vereyim ben. Buyurun hocam. Buyurun. Bu da polis mi, resmi araç mı anlamadım da artık. Çakarlı. İşte Çakarlı. Polis var. Polis var arkadaşlar. Dikkat edin. Yazarlar cezayı. Ha bak kapattı zaten şeridi. Girmeyi verin abi. Yani girmeyi verin. Yani 10 dakika sabredin. Ne olacak ki? Hadi Polo. Bu kadar küçük müydü la bu araba? Çakarlı daha geliyor arkadan. Bu da benim peşime takıldı. Bakalım ne yapacak. Geç. Tamam. Olay mı var kanka? Ona mı yetişiyorsun yoksa trafikten şey olmak için mi yapıyorsun bu hareketi? Ben onu anlamaya çalışıyorum mesela. Tamam çakarlısın da. Neye yani bu şey? Ne yani olay ne? Sevmiyorum işte şerit içinde gitmeyi şu şekilde. Yani böyle kalabalık trafikte sağa sola aniden girenler çok oluyor. Şuradan sonra basacağız zaten de. Şurada biraz riske girdik, yalan olmasın. Gördüğünüz gibi motorun uzaması iyi. Güzel uzuyor, tatlı uzuyor.
Burada da ufak öyle böyle bağlantı yolları var. Onlar biraz risk. Dikkatli olmak lazım. Şu küçük aynalar çok işime yaradı o noktada benim. Arkadan gelen varsa görebiliyorum hani. Tabii mesafeyi çok uzakmış gibi gösteriyor. Onu siz alışıyorsunuz bir süre sonra. Biz sağdan devam edeceğiz burada. Abi o nasıl yola girmek ya? Ne yapıyorsunuz lan? Şehir dışından gelirken Kadıköy'e girdiğim yol burası. İzmir'den gelirken de buradan giriyorum. Her seferinde sanki şehir dışından gelmişim gibi hissediyorum. Burada bakalım gidiş yönü boştur muhtemelen. Şu an dönüş sıkıntıdır da. Abi bu da sağa gösteriyor. Ama düz gidiyor. Sinyalini kapat, sinyal. Hiç farkında değil ki. Sağ sinyal vere vere sürüyor. Ne diyeyim? Şu ani trafik tıkanması var ya, beni çok geriyor. Evet, biz sağdan gideceğiz bu arada ya. Sağ vereyim ben sinyalimi. Sağ sinyalim çalışıyor. Otobüs bir dur lan, geçeyim ya. Sağ sinyalimi kapatmadım bilerek. Açık kalsın. Hah. Ses yaptım. Biraz anlasınlar ne olduğunu diye. Bak sulama var yine, sikeceğim ya. Abi suyu verdiğiniz yere bak. Adam yolu suluyor amına koyayım çim yerine. Zaten kollarım ağrıdı ha bak. Kolları ağrıyor mu abi? Ağrıyor evet, bir süre sonra. Geç lan. Geç geç. Gir. Sana müsaade ediyorum şu anda. Gir hadi. Kedi miydi o ya? Ölmüş lan, Allah kahretmesin ya. Of. Bir araç mı dökmüş? Ne olmuş bilmiyorum ama mıcır var. Ve yokuş. Sakat abi, girmeyeceksin işte. Burası mıydı orası ya? Evet abi, ben buradan sola gireyim. Direkt minibüs caddesine bağlayacağım. Çünkü yukarısı sıkışık. Kulağım ağrıdı. Şu yeni bir interkom aldım. Onun tam ayarını çekememişim. Deneme oldu bir de o da bana. Henüz ses kalitesine bakamadım ama konuşmada ses kalitesi gayet iyi. İş görüyor. Hava da biraz serin ha bugün yani. Güneşte sıcak da şey olarak serin. Genel olarak iyi yani. Bu elektrikliler beni çok korkutuyor. Çocuk da bakıyor, bekle. Üstüme gelme. Abi niye yola atlıyorsun? Bekle. Yeşil yanıyor. Gel götümden gir, sikeyim senin amına kodumun çocuğu. Sikerim ağzını yüzüne orospu. Amına kodumun salağı seni. Lan ne yapıyorsun? Lan otobüs. Ulan otobüs lan. Ulan otobüs lan. Abi otobüs minibüs solluyor ya. Hindistan olduk iyice. Bak. Yürü artık. Yürü.
Bu güneş ne ya? Neyse kaydı kapatıyorum. Bye.